Haimena je hegî mâ yi, zai haimena je kelum, I Awang Riame, namai kerukeu hezie medai kam mai, hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Namai hegî gu kedeirei nsa railangbe, Nepal kedei ge nzenai rimai tingmuî ge getei peranchibe wangbe gene chuna ziemmena 150 peirei chai chang de lei ze kacheu de lei. Zai Nepal National Seismological Centre ne sa ze, Nepal kedei ge nzenai kerukeu hezie kechum rimai tingmuî nchat 11 ze minute 47 mui ding hi ge getei peranchibe magnitude 6.4 wangbe gene chuna mina 150 peirei chai chang de lei ze acheu zaine ziemmena gekie ze hezam ze la lei ze kacheu lei. Zai Nepal kedei ge getei peranchibe wangbe lam gene anui Indiaram ge besuitewme ramme ne ning hereu ze Nepal kedei ge anui Indiaramme bam ramme tewdau lakbe ge zaine taunang ge helak ra hang emergency contact number ze du pei gai ze lamui lei. Chipau ziegene chagume anui Zeme zaine Zeliangrongme Nepal kedei getei ka'nchibe wangbe bam ge bam lei dizai na nangnui du aipau phone number chu ra rangkeu gai gu lei, aige helak ze nangnui kenang nangbe emergency lam ge ze helak chi le lau, +977-9851316807, aipau number ge nangnui helak dau dui lei. Zaine Nepal kedei ge ai getei peranchibe 6.4 magnitude wangbe ze tingmuî mui ding ziemmena ze kamdibe hi gene wang de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene ziemmename chimak zingbe hi gene getei peranchibe wang ze hekirme kaukeu ze ziemmename je dapchim ze chaime chai zaine hezamme hezam ze bam di de lei ze kacheu de lei. Rescue teamme zaine kelome ramme ne tingmuî nchang chang kachaime ramme je zaine kahezamme ramme je tei'mbia sing ra hangge zei mak ze tingmuî tâ lui penui tâ ngeu sau mak ze tewtat ze bam de lei ze kacheu de lei. Zaine ai Nepal kedei ge getei peranchibe wangbe ze kilometer 800 peirei gum ze getei peranchibe ze getei chang lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Nepal kedei ge getei peranchibe ai 6.4 magnitude wangbe gene Indiaram capital city New Delhi ge du deitau de lei ze kacheu de lei. Zai Nepal kedei ge getei peranchibe wang ze ziemmena gekie hezam zaine chaibe lam ge Indiaram gu baudipei Prime Minister Narendra Modi ne lei ze pe gu Twitter X ge pelung makbe sam raw gai de lei. Zai Indiame ne Nepalme ne kenang nangbe ge nga gu lei ze du kacheu lei. Zai Nepal kedei ge nzenai rimai tingmuî hi ge getei peranchibe 6.4 magnitude wangbe gene ziemmena kekie ze hezam zaine ziemmena kechaibe kuâ ze seupat ngkie ze seupat ra hangge du numai rei lei ze du kacheu lei. Zai Indian Air Force sipaime ne Indiame heram karaibe China benai Pakistan mbiapi Indiame gu hereinei limbung zene pe peirei limrobe be ze kecham chabe kapkansiabe S-400 Air Defence Missile Squadron ze kaine lei ze kacheu de lei. Zai ai S-400 Air Defence Missile Squadron lam ge ze Indiame ne Russianme ze aipau peirei lusi ra hangge nguampau dai gu rei lei ze kacheu lei. Zai chuna Indiame ne China benai Pakistan mbiapi pe peirei limrobe kapkansiabe S-400 Air Defence Missile Squadron kai gaibe ze chuna kechum kai gai ne lei ze kacheu de lei. Zai Indiame ne tettibe tingkum kum 2018 benai 19 kum ge aipau missile lu ra hangge ze Russianme dage contract crore 35,000 mi tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Indiaram ge ai Russian kedei gene aipau missile system ze kechum â wangchang da zaine kena wang ra hangge lamui rei lei. Aipau lam ge ze Indiaram ge besuitewme ramme ne Russian kedeime je mâtie mak ze pungwang zau ra hangge nguampau dai gu lei ze kacheu de lei. Zai Israelme nai Hamas sipaime hereitewbe lam ge Russian kedei ge ngkim sipai pungme Wagner Groupme bau ne Israelme gu hereinei limbungbe ze kecham cham F-16 zaine F-35 aigumbe ramme kap'nsia ra hangge pe peirei kape SA-22 Air Defence Missile System ze pei lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur Moreh Town ge SDPO Police Officer Chingtham Anand ze kapchanibe chângge Indian Army sipaime ramme ne zaine State Policeme ramme ne operation tewbeibe lam gene Kuki hênamkiangna sipaime Moreh Town ge kambaime bam daulak ze Myanmar kedei ge pakpat kaime je nzenai kerukeu hezie kechum rimai tingchu nchat sekui hige Myanmar kedei Nampalong hechaiki tai gene Myanmar sipaime ramme ne mina hangna ze kapchani zaine mina hangna ze nim de lei ze kacheu lei. Zai Manipur Moreh town ge SDPO chaibe lam gene operation tew ze zaine operation tewbe ge du mero i kaksangbe ramme zaine CCTV camera aigumbe tei lu ze operation tewbeibe ziegene Kukime gu hênamkiangna sipaime ramme bam hing ze Myanmar kedei ge pakpat kaime ramme ze Khanpat Klo T Mino under the Tamu Police Station, Sagaing Region, Myanmar ge lamui lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram gu Ministry of Defence ne ’nzenai rimai ge sa ze Assam gene ’mpuimi mina hangkat college tatbe kaube zi Ankita Devi kacheube pui ze Agniveer scheme kang gene Indian Navy hedui henei sipai tew ra hangge kelâng gai de lei ze kacheu de lei. Zai Ankita ze INS Chilka Orissa gene wangdaibe kerukeu hezie 17 mai dezaine hedui henei sipai Indian Navy tew ra hangge training ze peichu gu de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam Union Minister of Ayush Sarbananda Sonowal ne hezei rengeu bambe Ayurvedic Hospital Dudhnoi Goalpara District ge lepat kai de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Assam ge aipau Ayurvedic Hospital reheuki bambe ze kena Majuli ge benai Goalpara Dudhnoi ge lamui lei. Zai Dima Hasao District Mahur ning ge bam ramme chi ra hangge Chudining benai Mahur chaiki kakge tattibe dam mai Tuesday mai hegî hi ge nimlompeu azang Idi Tuing Nriame gu mobile phone i kaksangbe iPhone 14 Pro Max keu ngga gai di ze kuaidaume la zai na pampaupeu ne rang ze kanggia ze peiwang gai dai lau ze kacheu de lei. Pe gu mobile phone aipau iPhone 14 Pro Max ze lak kat ze chang riaksekui pei lei ze kacheu de lei. Zaine pe gu mobile phone ngau dai chî le ra hangge Haflong Police Station ge du FIR ze chuna kai gai ze lamui, zaine policeme penui ta ka'nchuakbe ziegene pe gu mobile phone ze ’ndaige la mei kacheube trace tew ra hangge ze ta ze tew wangchang mak rei de lei ze kacheu de lei. Trace tew gai dezai na pampau ze chau ne tei mei kacheube chî gu lei, acheu lei su chuna trace tew makbe ziegene pampaupeu dage mobile phone ze wang makbe ziegene zaine wangchang makbe ziegene pampaupeu FIR withdraw tew de ra hangge du tewchi lak ze lamui lei. Chipau ziegene anui Zeme Mahur ning ge bam ramme chagume ne aipau iPhone 14 Pro Max mobile phone kuaidau lume bam zai na pampaupeu dage kanggia ze peiwang gai dai lau ze kacheu de lei. Zaine kuai lume la zai na aipau video kangge du comment tew gai lau dezaine aigene helak dau dui lei. Zaine nangnui haimena du chî la lau lei, Mumbai ge ’mpuimi mina hangkat pe pa ni du kai ’nchui mak pe pa ni kecheibe kai lu ze heruage wangka'nsuibe pui Urfi Javed ze ziemmename ramme ne kahegeibe zaine ziemmename ramme je pa ne kahegeibe pangsa ramme ze kiepat tibe ziegene, zaine pechu deichat ’nde ra hangge kakedungbe rasam ramme ze du langwang chang dibe ziegene Mumbai policeme ramme ne ning hereu ze pechu mâ yibe ketei gai ra hangge zaine mâ neu ra hangge nîm ni de lei ze kacheu de lei. Zai Urfi Javed ne rang ze heruage pe pa ni kai ’nchui mak zaine pe pa ni kecheibe kai lu ze wangka'nsuibe ze mi dagene du ngau ka'nchi kau mak lei kane pa ne tew nei ze tew kau lei ze kacheu de lei. Kagene ziemmena gekieme ne pe pa ni kai ’nchui mak zaine pe pa ni kecheibe kai lu ze heruage wangka'nsuibe zaine photo bang lu ze social media ge kai ka'nsuibe lam ge ze ka'nchame ne du bam zaine ngau gailakme ne du gekie ze bam de lei. Chipau ziegene aigumbe tak za anui Zeme helime ra de lei. Aigene namai kerukeu ziemme dai kam mai hegî kedeirei ’nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ’ngking gai nime leine ze ta de lei.